One, two, two, one, two, three. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa, tolong kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Hey, statue, setelan juga. Anjay, seleb statue. Apa? Kalian ngapain kesini lagi? Bosan juga gue liat muka kalian. Lo pikir kami gak bosan liat lo? Ya kan Siti? Ya ya udah, kalau bosan ngapain datang ke rumah gue? Biasa mau lihat kakak lo yang ganteng, Kak Sabri. Elsa. Ternyata lo suka datang ke rumah gue itu karena lo suka lihat kakak gue. Kirain selama ini lo suka bapak gue. Ya kali gue suka bapak lo. Beberapa jam kemudian. Sabe. Kenapa? Ada Elsa, Siti. Halo Kak Sabri.